bisa dibuka. Ini buat apa? Aku nggak tahu fungsi ini buat apa. Oh, iya iya. Oh, iya iya iya. Oh, berarti gini. Jadi gini guys. Ya kayak gitu. Akhirnya aku punya vakum. Ini tuh bisa buat di kasur, bisa di pokoknya lantai katanya juga bisa. Terus di sofa guys. Ini ada ngos-ngosan ya. Ngos-ngosan ya. Kenapa sih? Itu guys. Oke, kita masuk lagi. Karena dipakainya di shop. Karena kasur aku itu udah mulai guys ya.